Torta sa svežim voćem i rumom. Sastojci za tortu sa svežim voćem i rumom: 4 jaja, 90 g brašna, 100 g šećera, 1/2 kesice praška za pecivo, 2 vanilin šećera, 40 g kakaa, 4 kašike džema, 2 kašike ruma, 3 šolje sezonskog voća, 2 kesice šlaga. Torta sa svežim voćem i rumom se priprema na sledeći način: penasto umutiti 4 žumanca, 100 g šećera, 2 vanilin šećera, prašak za pecivo, pa dodati 90 g brašna i 40 g kakaa. Na kraju umešati sneg od belanaca, sipati u pripremljen četvrtasti pleh i peći, pa pečeno testo iseći na 3 dela. Prvu koru premazati džemom, pa poređati voće i poprskati rumom. Staviti drugu koru, preko nje rasporediti voće, poprskati rumom i premazati polovinom umućenog šlaga. Treću koru poprskati rumom, premazati umućenim šlagom i ukrasiti po želji. Tortu pre služenja dobro rashladiti. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnoviji recepti, zato nas zapratite.